Anya laki din! Ay, sos, anya ka din tinapasamakkan ka apong isnukay. Saka-saka kamutin ang nagawid dito'y balay. Andak mo tinambaw, no sa dinuti ayan di chinilas kaw. Nagnasiguro ngagmay-may sa. Anya lagi din ni apong isnukay. Napanan nyo ay ah. Napanak nga ron nagdigaw si Jay Karayan. Idi agawid akaw. Diya mo tin makita Jay chinilas kaw. Anya lagi din. Sapay ka barbaro da dya chinilas yaw apong isnukay. Naiyanod nga tanay di karayan. Nalabit na kasta, Rodel Lapok. Ay ka, mangal daw tayo kadain. Ada nalutaw, makbakan. Itay pa'y anaidasar dagiti taraon iti lamisaan, apong. Sikalat maurura yun namangan. Mangan tayo nga Rodel, tanay. Nabanuga ka naglangaw yung Jay Karayan. Ay, mabit man lang apong isnukay. Naglangoy kayo iti karayan kunayaw. Iti day taatawin nyo, kabailan nyo pa iti naglangoy. Kabalak pa yati naglangaw yung Rodel Lapok. Ay, napigsak pa yung kahit nga uray bakbakita na kaon. Sigurado ka apong isnukay? Anya a klase ti panaglangoy nga itam mo yaw. Langoy, asaw. Anya? Ay, saan lang nga langoy aso tembok, Rodel Lapok. Kabalak pa iti nakapaklab ngaglangoy. Anya? Saan laray ta? Kabalak pa iti nakadata ngaglangoy. Anya? Oray man nakasigigak ngaglangoy, kabalak lata. Ay! Gimatang kamat iti kabarbaro at chinelas mo, Manong Rodel. Uy, kasinsin amay. Chinilas da ito'y ni apong isnukay. Napukaw na ngamin dyan chinilas na. Iso ngay, gatanga ko na. Agkabaw nga minan ni Apong Snooki, kasinsin. Ado ti malipatan na. Un nga raw, kasinsin amay. Kalpasan ka no anagdigos ijay karayan. Di namutin makita dyan chinilas na. Iso saka-saka anagawid. Anya lakit din ni Apong Snooki aya. Bakit na sursuran daw ni apong isnukay? Saan ang matatao ijay balay? Pumanag na iti arubayan. Saan na mabambannog? Awatan tayo na tanti ugali na, tabakit launa yun. Awan mo tindi sa baling aramid na itibiyag na. Tinapatag, masurutan na pa iti dalan na nga agawid iti balay. Sos, apong isnukay. Anya man hindi napasamakin ka. Idi kalman. Saka-saka ka anagawid iti balay. Ngamita. Ay, nakabra ka laingin anagawid. Ay, ndiya ka mawa. No napananjay blouse ko, apaw. Anya lagi din ni apong isnukay. Diyay mo't blouse yaw ti mapukpukaw ita. Napanan nyo aya. Napanak nga ron nagpuraw si Tikardes. Diyak ninamnama nga dagaya magnanaod nga inkantaw iti napanakalugar. Anya? Inkanto kunayaw apaw? Wan na po. Ada inkantaw iti napanakalugar. Yaputa nagpukaw mo ulat tanti blouse ko. Anya? Sayang pa'y na dya blouse ko. Ta sabong-sabungan. Inalalaang ti mamartag ngayong kantaw. Anya? Kabarbaro mat a blouse da itaigam mo, Insan Rodel. Ginatang ko ijay ilay kasinsin amay. Napukaw ni apong isnukay ijay blouse na. Anya? Nakapukaw man ni Apong Snooki iti usar na? Wen kasinsin. Inala ka no ti mamartek nga engkanto jay blouse na. Anya? Mamartak nga engkanto ko na minsan? Wen kasinsin amay. Dayta timbaga ni apong Snooki kanyak. Ada aya mo ti mamartak nga engkanto. Talaga adinan amo ti sasawon na insan. Talagang agkabawan niya Apong Snooki. Ay.
Idi na minsan, gimatangak iti ka barbaro a chinilas yaw. Ita, gimatangak manen iti ka barbaro a blouse yaw. Pangaasi yaw, tadi yun ipukpukaw dagita, apong isnukay. Wan, Rodel lapok. Wen, kunayaw, ngam na madamdama, agpukaw kayo manin. Pumanaw kayo manin, asaan nagpakada kanyak. Di talang mo asidag, ti papapanak. Sanak mo't nga umadayaw. Uray pay, apong isnukay. Saan kayo na sumanursor tabakbakitan kayo? Agtalinaid kayo latan diti balay. Diya kaya ti agtalinaod dito'y balay. Awan ti ragsak ko dito'y. Anya ti kayat yu asawa na paw? Awan dito'y unag ti balay ti ayan ti ragsak ko. Awan ni ingkantaw dito'y balay. Anya? No kasta, rimwar manan ni Apong Isnoki, insan. Ay, huwin nga raw kasin sinamay. Rimwar man ay nasaan ang nagpakada. Makapadanag mat ni Apong. Inaldaw laki din ni agpukaw. Imbag ko mano ibaga namot kan no sa dino ti papanan na. Binilin ko pa yan nagpakada kanyak no da papanan na. Sa dino man nga tan tinapanan na. Ala, no masabat ko iti dalan, ibagak nga agawi din. Magnaak ngamin nga agpadaya, tada papanak. Ay, sige man nga raw kasin sinamay. No masabsabat mo ni apong isnukay, ibagam nga agawi daw. Areglado, insan. Ay, saus! Anya man ang tinapasamak kin ka apong isnukay? E di napalabas nga aldaw. Napukaw jay chinilas kin blouse yaw. Ita, nakapanti kayo laengin anagaway da apong napananjay paldayaw. Jak mo tunambaw ti ayan jay paldak kapaw. Kala mulata na nagpukaw. Anya? Ay, nagalas tila ngayo nagawid apong isnukay. Naglawlaw pa imot nga rod day tapantiyaw. Ay na, agparparangan day ta nakarinken niya urat di tagurong yaw. Sapay kaslak ko dahil ti karasahin. Yala na mangki di iti numagkadanom tane. Mawawak. Ay, langayo pa tinabambanog apaw. Napanan nyo ngamin Mapana ko ma, ijay nagmula ag iti kamates. Ang lahat nga da nangikat iti paldak. Anya? Malala, agtungpal ka niti pangibabaw nakin ka, paw. Yalaan na ko niti danom ngay numagtanay. Ay, namagaanan, ti karabukong ka. Si kamanente umay gumatang dito'y pagilaklakwak iti luplupot, pare Rodel. Uy, pare Juan. Napukaw niya pong isnukay jay paldarang. Iso nga, hingkatangak man kidi. Anya? Iti napalabas nga aldaw. Chinelas ken blouse ti ginatang mo. Ita, paldamot ti katangam. Kasanaw, agkarapukaw ti usar niya pong isnukay. Dinan malagip no sa dino tinangipanan na. Gagangay ti bakit nakaskin kwa na, pare Rodel. Adon, dagiti bambanag amalipatan na. Kasmutla day di apong ko alakay Ipagarup na pa yan iti bagina, amaysan nga espiritu. Mabayag ka nun anatay, ngam si bibiyag pa'y mutlang, pare. Nagrigat ti agawir iti bakbakitan, pare Juan. Agkabaw pa yan. Agkakanat dagiti ibagbagana. Ano saklatan na, pare? Wen, pare Rodel. Mala, mangkita ka ni Tipalda para kiniapong mo abakit. Di ka matanagan. Tada discount mo, gaputa agkumpari tamag. Kabarbaro day tapaldayaw. Ulitek manen nga ibaga, asaan yun nga ipukpukaw. Annadan yaw dagiti usaryaw. Wen, Rodel apok. Wen kayo awan. Ngam di yung matungtungpalan ti bagbagak apong. Wen, kun kunayaw.
Awan lakit, gumatangak manin iti usaryaw. Paggastusan amin dagita, apong. Wine! Ay, adagayan pa panak kita, apong. Da kayo pailat makaammo dito'y balay. Abay, mabayag ka kaday iti papana, mapaw. Ha? Nay, apay adamdamagin yaw, no mabayaganak iti papanak. Damagak lang, no, mabayagan ka tapno amaw. Malimtaw na agawid ak apong. Agtalinaid kayo lang dito'y balay. Saan kayo rumrumwar? Wine! Wen, kunayaw ngam no madamdama, rumwar kayo manin asaan nagpakada. Nala, inakagpadlusain, kat rumwarak mo tayo, apong. Ay, agya manak, tanasangputan kayo dito'y balay, apong isno kay. Sa anak mo na rimrimwar ka, tapaw. Nagmalmalumak dito yung nagtibalay. Nag-rest day at mo ta. Nasaya at ang arod no kasta apong. Sapay la ko mga road, taag nanayonan akasta ta aramid yaw. Agtalinaid kayo latan dito yung nagtibalay, apong. Adamo imot mawasim mang ba, tapaw. Ay, para kada kayo dito apong. Oh. Gimata nga kiti pansit bihaw ni Gina panakalugar. Oh. Oh? Diya kaya ti pansit bihon? Ha? Anya nga rod ti kayat yaw apong? Di ko Oo nga, ti ginatang mau. Anya? Oong ti kayat yaw akanin, apong? Wan, Rodela Pau. Di ko masingsingan. Makaulaw nga uang, ti ginatang mau. Anya? Ato ti kwarta paggatag mo iti sidaun ta di ilay, Rodela Pau. Wena apong. Gumatang kan tumutan iti bagas. Namin na nakasapulan dito'y balay. Wena apong. Ibay-bayag mo ti mapan makitsinda, Apay nga ibay-bayag ko ako nayaw, apong isnukay. Una, apaw. Di ka gapura, mapan makitsinda. Ano kaya, apaw? Mapan kapayag buya iti sini, Anya? Nawadwad mo na ita kwarta, ngayon tatkukin ka. Agpasyal ka pa, iti sintro ti ilay. Sakbay ka nga gawid dito'y balay, apaw, kway. Anya? Ay sus! Apong isnukay! Anya man ang tinapasamak kada kayaw! Ay! Apay nga awan bram asimang petapong! Ay! Makitkitan dayta, nay! Saan mo ta makit-kita? Tay, nabungak mo't iti bulong ti santaol. Ay sus! Anya lagi din na apong isnukay. Nakapanti ka lang nga nagawaid. Bulong pa iti santol ti nyabong burita barukong mo. Anyat na pasamak ka na kayaw. Diyak man namaw, apok. Kasla magic nagpukaw jay bra. Karkar na. Anya lagi din aya apong. Di yula amaw no ayan di brayaw. Diyak nga rod nakita jay bra. No sa dinuteyan na. Tan nakakidumak. Anya? Nakakidum kayo kunayo apong. Why na paw? Idi nagmula gatak. Awam mo tan, Jebra. Naikat mo tan. Anya? Kahit, ada ka di nakakita ka da kayo, akas tatilang ngayo ang nagawid dito'y balay. Ada! Sino apong? Nagiti karo ba? Anya? Ay! Di kay lakit nagbainin, akas tatilang ngayo ang nagawid, apong isnukay. Kababain ka dagiti madlang people dito lugar tayaw. May sakmat ang nakakita idi kalman kini apong Snooki nga awan brana ang nagawid insan. Inot mo't na malablabusan ni apong isnukay kasinsin amay. Chinilas laang ti mapukpukaw iday.
Ngam itamot tayo. Bra, kas kada palda ken blouse ti mapukpukaw. Anya lakit din nga agpaiso. Una yan ni Apong. Anya talaga ayat ti mapaspasamak kan kuan. Diyak amua kasin sinamay. Mati kawakaw ni ti mapaspasamak kin ni Apong Isnukay. Kat, ayan na nga rod ni Apong ita. Ay kat kas iti sigod kasin sain. Rimwar man din sana nagpakada. Anya? Nagsapa rimwar kasin sinamay. Naginagawan ti lawag kensip nga. Yam saan pa ilaga nagawid di jay balay. Ay na, talaga masuruna kon kasinsain. I love you, Richard. Ay, ayatan ka. I love you too, Isnukay. Ay, masikugak sa amutan, Richard. Pagkunam nga ay bakit ang kan? Panagrik gamay. Kat, aginawa ko. Pag-inaw? Ay, rabi una yan. Agawid ako. Ang mga nusap sa pulon na kun ni Rudel nga pukaw. Bumangon ta nga, Ruda. Dito nagidaan ta lang, gutse. Ala, sige. Juan, Richard. Anay ko. Nagsakay. Nasugat sa amot dun ti patong kaw. Ay, nagkursang ngamin, tinagidaan ta lang gutsay. Agasam tulat ta. Niti marapait, ita sugat mo. Isnuki. Nan. Amutan dito, jay pantay. Nakikabilam nga, Richard. Sumalagay managbangsay. Ay, tsaka mo. Awang managpaisaon. Kanuin ko sa'y kulay ita. Ay, nagsibngat. Jak makita no sa dino, tinangikusayam iti pantay. Kasanuak paitan nga agawid. Mukon. Ato iti langgot se. Day tapay lang ti ihabong mo. Dita. Tapno makawid ka. Ay saus. Rabrabi kayon anak kasangpet dito'y balay. Apong Isnukay. Anya manan tinapasamag kada kayo, Apong. Simangpet kayo dito'y balay, anak kalabaws. Langgot sila ang tinyabong yudita. Ay, saus. Di ka nagsaupay, Rodel. Ingkalaan tay mir tayo man. Tagasak ti sugat ti patong kaw. Anya? Naramas kayo kaday, Apong Isnukay? Sinaw tinangramas kada kayo? Awan, tinangramas kanyak. Siya, tinangramas. Anya? Malalala, tinday kantanay. Ay, nasanit, ti sugat, iti patong ka. Kan, mga lakamit tayo, iti sapin ka ho. Ay, uwan, Apong Isnukay. Makadlawa ka. Itay pa'y apumanag na ni Tata Richard iti parangan. Kasla, adaur-urayin na. Nay, pasaray kumita dito'y balay umasidagmatan dito'y tirasa. Adaytan. Nagsagsagawi si ula nga limabas dito'y batog kaw. Relax laang ti panagnana. Akasla di nakita anak katugaw dito'y tirasa. Imadayaw na nagpadaya. Ni Apong Isnukay jagin inot arumrumwar iti sikigan ti balay. Ay, panggap na laki day ti umadayo manain. Ay kunakon kahit. Ay, sinurot nanti dalan niya agturong itayan ni Tata Richard. Tinasayat. Limod man asurutek ida.
Asan ti bibig ko at nasakit. Nyam, nyam, nyam. Richard, sinayadam mo ta. Ha? Ikaw na yagapura. Nakukwam lang dayta. Ay, sorry. Pasensya ka, ti Snooki. Mailiwak lang amin ka. Mahiliwak ko na nakaturog pa mo dayta. Kimrot pa lang. Ay, yapay lang ay ti Rurayam. Ring Snooki. Ay, Saus! Ah, Nagalas tilang ayaw, apong Snooki. Tata Richard. Rodel! Dito'y paimat kalidaan tinagidaan yaw. Ay. Amok itan no apay nga agpukpukaw ti usarmaw apong Snooki. At damot gaya milagro nga aramidin yaw. Rodel, apaw. Tay. Pakawanan na kami, Rodel! Alala, agsapin kayo apong Snooki. Tata Richard, saan arumbang adito ti pagidaan yaw? Kasanaon, no ada sa bala tawa nakakita ka na kayo. Ay, kababain. Ay, wine. Ay, karta nga mo dati ang sabi ni Snooki. Wine. Pas! Ita, taadata yun dito'y balay. Apong Snooki, Tata Richard. Anyat plano yaw nga ramidain. Ay, ayat ni apong mo nga Snooki, barok. Kat nakasaga na ka mangisak lang kenkwa na iti altar. Saan pa'y matanaladaw ti amin nga uray? Bakit kanlakay kami? Total, agpada kami matanabalaw. Iso nga agkalay sa kami niti kabita na panawa. Puno dayta, Rodel na po. Agbalin mo dun nga, apong mo ni Richard. Saan nagngagkadkad iti dayta, apong? Karbangan nyo dayta. Manipod ita, saan kayon amapan aglibas nga aglabing-labing iti kataltalunan? Maragsakan agmat iti panagsimpayon, apong Snooki, ken apong Richard. Agkalaysa kayon iti kabitan apanawen. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulisen. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Sabong parakin ka, Pili. Ay, sabong mo ti karabasa day tapilo. Wen, Pili. Pasensya kan, taday tayo lang tigabala kay sagot ken ka. Sige. Agiamanak pilo. Agyamanak na gaputay nawat mo ti sabong ti karabasa sagot ko ken ka, Pili. Anya ka diti umay mo ibaga kanyak aya pilo. Rabi iuna yan. Kaya't kunti maturog. Kas itisigod, umay kumanan idaton ti ayat ko ken ka. Nakasaganak ang mga sawa ken ka, Pele. Talaga kaya't kunti maturog pilo. Pele? Tinasaya at agawid kan. Makaturturo ka talagan. Sige. Agpakadak nga rudan, Pele. Ngam, aday batikan ka. Anya kumaday ta ngay batim pilo. Di panagayat ko, Pele. Anya? Inakon, Pele. Sapay la kumata iti sumarno isa sarong karko. Kat maklon mon, ti daton kung aya. Makiasawa ka ki Dane. Agbakbakit kan iti unag ti paldam. Paikanlaysakan kin ni pilaw. Imbag day jay ta nagagayt. At dapay taraken na abaka.
Ken nalawa ti pagmulmulaan na itinatang. Jak kayat ni Pilo, tatang. Anyat di mo nagkayatan ken kuana aya. Kasla na ipit nga aluti iti boses na. Anya, Di yun ipilit na ni Pilo ti pakiasawa at tatang. Gumuro aklakit di kada kayo. kahit kaano ka nga rod ang makiasawa? Inton na pugsatan ti angis mi kininanang mau. Basta, jak pay kaya ti makiasawa, tatang. Kahit asino nga rod ti mang tawid ka dagiti sapatos ko, no di mo kaya ti makiasawa? Anya lakit din na ya, tatang. Dagiti pa ila sapatos yumati na panunot yung ay patawid. Awan lat sa bale. No sakto tayo tam. Agbyag kanto akas la prinsesa. Ipay ko amin akayat mo, Feli. Isu asong bata mong tidat-daton kung ayat kin ka uray balsa mardurak. Ikalay saka iti kabitan na panawan, uray bigaten. Makaturturog akon, kapring. Kaya't kunti maturog. Ha, akwa. Urayak pa iti sungbat mo itimbagak, Feli. Ada ka timot lanam namakin ka. Awan, kapring. Na? Iso nga agawid kanta ni Rabii una yun. Talaga kaya't kunti maturog. Anay ko, nagsakitan ti mapaay, Feli. Awan mo't gayam namnamak. Uray no kasta ti sungbat mo. Jak sakitan tinakam ko. Ituloy ko lang tatagdaton kun ka, Feli. Napingat mat nyagdaton ken ka ni kapreng, Fili anak ko. No di mo kayat ni Pilaw, nilaengen kapreng ti pakiasawaam. Diyak kaya't ti balsamador a pakiasawaan, tatang. Anya, Nagan na pailaan kat kasla al-alyan. pagkunaam mat akasla al-alya tinagan na. Kapring, kapre. Oh, saan ka di anagan ti al-alya dayta, tatang? Anya, Iso adi yun ipilit ti kayat yu, tatang. Talaga adyak pa'y kayat ti makiasawa. ay na anak ko. Bagbagay launay day tanagan mo a Filay. Gaputan naglaing ka nga agpilay. Tatang! Kasaritan tuman ni Fili nga anak ta, miling bakit. Kayat kon ang makiasawa, tapno maadaan tamutin iti apukaw. Anya nga rod ti maramidan ta. No, di na pa'y kayat ti makiasawa. Ngem bumakit ni Fili, bakit? Saanen arumbeng nga agpili pay. Nagadua babaros diti lugar tayaw. Ngem awan na pulos ti magustuhan na. Maturog ta kiidin kuryaw. Rispituam latanon niya ti plano ni Fele. Nga aramidan ni tibiyag na. Kwa. Anya nga tano. No. Anya nga tano, anya, kuryaw. Anya nga ta. No, datalaengen ti agaramid iti ubeng. Bakit? Ay, salbag kalaklakayan. Imposible day ta, ah. Ha? Ay, bagbagak-laeng mit bareng agmayat ka. Bakit? Iturog mo ki din, kuryaw. Day talaman nun gadal mo ti bagbagam salbag. Kaya't kung asawaan ni Piling, hindi naksamat kaya tataguryo. Lalaingem ngamin ate agdaton ken kuana Pilo barok. Ornosem ti bagbagem. Agdigaws ken agbangbanglo kamet ah. Sakpayen ti mangibagbaga iti aramidam Pilaw. No kayat mong asawaen ni Fili nga anak ko. Ornosem ti bagbagem. Agbado ka iti napintas kasjay. Tata, Bis nga yemmet nga minday tabuok mo ah. Akasla nagumukan iti tukleng. Agporma kamet nga min atap no makursunodaan na kamet ni Fili nga anak ko. sige tata. Aramidak day tangay bagbagayo. Hinak nga radyo matang iti baro akawas ko ken gumatang akmet na iti bangbanglo.
Wen abarok. Ken, gumatang kan tumuten iti inumen nga arak, wain? Areglado, tata. Ya imported nga arak tiga tanga. Naimbag nga oras mo, Pili. Pilo, sika? Siyempre, siya. Apay akas la makaisam asaan ang nakakita kanya. Pasensya ka na, Pilo. Naipatinga ngamin ti bisingay ti buok mo iti ulom. Naipaurno sa kasla letra M? Daytoy. Di nakadipastrakan. Ala, sumrek ka, Pilo. Thank you. Guryaw, apay dayta arak nga igamaw. Nangalaam iti dayta. Insagot kanyak ni Pilaw ngagbalinto a manugang tabak, hek. Sinalbag ka, Guryaw. Apay, namnamaam ani Pilaw ti agbalinto a manugang ka. Ketuin, marikrik nak nga isunto ti pakiasawaan ni Feeling anak ta. Kayat ko day di abaraw tanagagay. Naglawa ti kanatengan na. Ni Fele, ti manggedeng iti dayta. Isaw ti agpilay iti pakiasawaan na. Madanaganak nga rod. Kanay, bumakuten ni Fele. Marigatan to niya aganak gaputan na taenganin. Agapura kalaunay mo alaalakayan. Patsag ang makiasawan tumulaang ni Filay. Kahit kaanon tupay nga rod, mileng. Intun nagornosen dagiti sakata. Ha? No ar-arigan, basit laeng ang tinabat-bati a panawin ta dito'y rabaw ti daga. Ay, di mo man sa wunti kas taguryaw. Ay, makinkintayugak iti dayta nga ibalbalikas mau. Agpay sumat ti bagbagak mileng. Isuwasi ka, di mo liplipatan ti aganges, tapno saan ka pa'y amatay. Nah, si kamot ti masabat ko, kapreng. Sa dino nga'y ti papanambaraw. Mapanak ko may jibalayaw, nanamiling. Inak manin pagdatunan ni Feling anak yo. Ay, pasensya kan, kapreng. Ha? Saan pa'y asimangput ni Fili nga anak ko? Asos, sa dino tinapanan ni Feling, nana. Naku na namay nga dasarakan na agayom na ije sintro ti ilay. Kasta ka din, nana. Wain kapreng barok. Ah. Baliwam tulagan at umay sumarungkar ije balay. Diyak maamaw na niya nga oras sa sumangpay. Masansan mo't arum-rumwar ni Filay, mileng. Papapanan na kanaw. Agsarak da kanaw iti gayom na ije sintro ti ilay. Akin nagawan tilawag kensip ngayt. Ngam di pala nagaway. Itaman pa'y akas tataramid na. Anya laki, day. May bayam latan Taga ka nga iti balasang akas kenkwana. Samay sa gayom na jay mapanasarakain. Mala, idasaran nakman kidi itin na po tagkilabanak. Kasano kung mga kilaban ka, kaawam mo si daan. Daytoy man, Anya na ita nakaplastik, Guryaw. Karay kay ti manok, impadawat ni Kapring Itay. Anya, abay si kalaang ayat ti akilaban, Guryaw. Urasyak mo ta. ay, kurang pa'y daytoy asita mileng. Nagimot ka, nalaklakayan. Malala, si kati mangidasar itikanam, no kayat mo. Salbag kakiiday.
Adala man ti Rabi asimangpet ka. Madandanagan kami kininanang mo, nga po iti day tagal aramidan. Anya lakit din ni tatang. Awan ti rumbeng nga pagdanagan nyo kanyak. Pagsayaatan ti inaramid ko iti ruwar. Pagsayaatan, kunaman akaw. Uwan tatang. Anya kumaday ta pagsayaatan nga ibagbagam? Nakita kun ti kagasat ko, tatang. Anya akagasat mo asasawam? Nakapili akon iti ayatek, tang. Anya? Ay, no kasta, addan kaayan-ayat mo, anak kaw. Addan, tang. Yam amok to kada kayo kan ni nanang inton bigat. Ay na, maragsaka na kiti day tang imbagam, filay anak kaw. Ay, sa wakas, madaan kaminton iti apo kaw. Ay, dukas ta. Yam amo kadatan ni Felay, ti kaayan-ayat na, guryaw. Isumot tin ako na idirabi mileng. Nasaya at nga rod at nakapili mo laangan iti boyfriend na. Nay. Guryaw, ada nagsardeng at tricycle iti bataw. Nalabit ani Felay daytan kan ti boyfriend na. Nay, kartingam nga ilukat tiri daw. Tapno makita tamot tin tagbalin a manugang tamileng. Uwain lakay. Nagpintas ken nagsiksimot ti kakuyog mo anagawid dito'y balay. Fele anak kaw. Ayan tay ibagbaga ma boyfriend mo. Saan mo mat akakuyog? Wen ngagpaisaw, Felay. Ayan nga, itay lalaki ay amom kada kami. Iso da ito iti kaya nayat ko, tatang, nanang. Iso ni Rosana. Anya! Naimbang oras yun, tata, nana. Babae, ti kaayan-ayat mo, Filay? Owen tatang, babae ti kayat ko. Diyan kaya ti lalaki. Iyay! Sigurado ka kaday, Felay. Ni Rosana ti kaayan-ayat mo. Wala na. Iso ti loves ko. Ay, sos! Ay, Mileng! Ay, natalimu daw ti inaman akaw! Ay! Nanang? Kita MJ babae nga inyawid ni Philly dito'y balay. Mileng, obserbaram ti garaw na. Anya ko mga iti obserbarak, guryaw. Matikawak lang amin. No asino kadakwada ti lakyain. Ninga ta Philly nga anak ta, wino day ta babae. Ha? Talaga matikawak Mileng. Awan ti pakadlawan kadakwada ti may sa alakyain. Na ti panaggaraw da. Kasano tangarod amaadaan iti apukaw no babae mo gayam ti kayat ni Filay. Isumot lagayam adi na kayat dagiti agdat-daton kun kuha na ababaros diti lugar tayaw. Ta babae mo't gayam ti kayat na. Salbag kiday. Mas dawak Kay, anya nga raw taramidin da. Agpiyang-piyang da adwa. Anya, piyang-piyang sasawa mo, guryaw. Ay, basta. Amomon ti kayat ko asawan, Mileng. Pasensya kan, Feli. Ngamnas ka nawaswasan ta ti relasyon ta. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Rosana? Naamiris ko, adakas ti araramidan ta. Mangsapol ka langan iti lalaki, aparakan ka. Tagsubliak mo tan iti sidong ti boyfriend ko. Anya? Putdan tan ti relasyon ta, Feli. Sapay la ko matamaawatan na. Nagsakit, tatang. Nagsakit na talaga.
Gusto daytan, Philly anak ko. Di mon sangitan daya babae. Lalaki ki di ati pakiin na yatam. Saan kat apada mababae? Ala, punasim mo nagitiluam. Punusim ti bagbagem anak ko. Malala, tumakdir kan dita nagtugawam. Ingkakit manganain. Dayjay laki din na babae ti pagsakitan tinagam mo. Lipate mo dayjay. Mileng bagay. Nangag mo ka day, nangag ko itay. Wain guryaw. Inglis magtipan na kisarita ni Philly iti cellphone. Anya nga nagsaritaan da? Ay, diya ka mo agpada tamot asaan ang makawat iti English. Tang, nanang, rumuarak bita. Ay, mabiit man laeng, Philly anak kao. Asino di kinasarita mo iti cellphone? English mo ti sa uyaw? Gayem ko tang. Kinapudno na, iso ti kasinarak ko ijay sentro ti ili. Lalaki ka day, wano babae. Lalaki nanang. O sige, inakon. Urayon na kon ijay lugar apag sinarakan mi. Bye-bye. Day, rimuwaran. Kat lalaki ka no di kasinarak na di sentraw, mileng. No kasta. Nakaamiris nga rudon ni Philly nga anak ta. Lalaki itan, ti kayat na. Laki di Ay, sapay la ko mga raud. Tapumod no di atap ta. Alalakin ti kayat ni Philly apakiin na yatan. Apayan anak ko. Agdul-dul o kamitain. Naamamlingan ka kaday? Saan tatang? Saan ka naamamlingan? Kay, anya nga ron ti makagapaw, taapay agdul-dul o kaabigbigat. Masikugak tatang. Anya? Masikug ka? Untang, masikugak. Asinaw? Tinakasikugkin ka, anak ka? Amerikano a boyfriend ko, tang. Anya? Amerikano, jay boyfriend mo, anak ka? Tatang. Apaya di mo inyam amo kada kami day jay Amerikano, anak ka? Nagawid nga min ijay Amerika, tang. Agsublinto ka no, kat may nakikalay sa. Ay, no kasta. Agmanugang kami iti Amerikano, anak ka? Tatang. Amerikano, ti manugangan nyo. Nagdakkelan ti tiyan mo. Ken dandanikan aganak Philly. Di mo la sumangputan jay Amerikano a boyfriend mo. Tapno makita na kumamot ti panagpasngay mo. Nanang. Apay ngay nga agluwa ka mo tinanak ko. Apayan. Ginundawayan naklang dayjay alalaki, nanang. Anya ti kayat mo asawain anak ko. Adamot gaya masawa na dyan Amerika. Kadi nabigbigan na putot na ti si Kugko, nanang. Anya! Naamamok lang amin iti Facebook dayjay nga Amerikano nang. Agbakbakasyon lang dito'y pagilyan tayo. Kahit kasano nga rodain anak ko. Nang ipas nga ikulat ti anak ko ngawan ti amana. Tsak kasapulan dayjay alalaki iti biyag ko.
Apayin ngay, miling bakit? Ha? Apay ngay, Feli, anak ko. Impagarup may anapo daw ti anak mo. Gapaw ta Amerikano ti amana. Agam, nangisit mo tempas ngay mo amaladaga. Uwe nanang, Black American ngamin ti ama ti anak ko. Anya? Anya? Sinalbag na ya lalaki? Di nabigbigan nga daputot natin ka? Kat day taman tinabatag nga ebidensya, pangulutin ken nangisit amaladaga. Tatang? Oo, aday ta, ha? Agmula-mulagat. Day ta labukil-bukil ti mata na tinapudaw. Di kan suman na upay, Guriyaw. Tinabatag, hada na po kuta nga imported. Ay isa bagay, Okay. At ka din na panunot mo nga ipanagan ken kuha na, nagkaw. Awan pa'y tinapanunot ko anagan na, tatang. Da kayo natin mang panagan ken kuha na. Sige. Siya kaun timang panagan ken kuha na. Anya nga'y tinagan na, tatang? Tyson, nagan tinalatak abok singiraw. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.